Madzulo bwino ndi nthawi ya nkhani mwatsatanetsatane kuchokera kuno kukanema wa Times TTV. Muni ndine CHISOMO CHIHANA kwapoyamba anayi mitu yake. Chiwerengero cha amayi pafupifupi 4,000 mdziko muno ndi amene amapezeka ndi nthenda ya kansa ya khomo la chiberekero. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wapempha anthu ogwira ntchito mboma kuti adzipereke pokwaniritsa malonjezano a mgwirizano wa tonse. Ndipo kunali mpungwepungwe pakati pa otsatira zipani za Freedom komanso UTM boma la Zimba. Tene ndizo masonkhani zina zambiri tateni tikhale limodzi. Nkhani yathu yoyamba, chiwerengero cha amayi pafupifupi 4,000 mdziko muno ndi amene amapezeka ndi nthenda ya kansa ya khomo la chiberekero, ndipo amayi okwana 3,000 mwa chiwerengerochi ndi amene amamwalira ndi nthendayi. Mmodzi wa akuluakulu oyendetsa ntchito yolimbana ndi nthendayi asuzika chinzimu wati chiwerengerochi ndi chokwera kamba kakuti amayi ambiri amapita ku chipatala mochedwa komanso kusadziwa za nthendayi. Matthews Kasanda walemba ripoti ili. Achinzimu omwe ndi mkulu oyendetsa ntchito yolimbana ndi kansa mu mzinda wa Lilongwe anena izi pa chipatala chaching'ono cha Chiwamba mu mzindawu, komwe bungwe la Hope for Cancer Foundation linakonza zochitika ndi cholinga chofuna kuphunzitsa amayi za nthenda ya kansa komanso kuyeza amayiwa ngati ali ndi kansa. Iwo anafotokozanso kuti chiwerengero cha amayi omwe akumwalira ndi kansa chaka ndi chaka chitha kukhala choposa 3,000 chifukwa choti ena mwa amayiwa amamwalira m'midzi osapita ku chipatala. Komano nanga amene amamwalirira ku midzi kumanena kuti ayi mwina andilodza andipanga kamatira pamene zinthu sizili choncho ili kansa ndi amenewo sitikwawerenga. Nje kwa ineyo ndiona kuti ndivuto ndithu lalikulu. Yemwe akutsogolera bungwe la Hope for Cancer Foundation Amayamiko Mwinjiro anati kupatula kuyeza kansa palinso kufunikira kwakukulu koti omwe apezeka ndi nthendayi azipatsidwanso uphungu. Mavuto alipo angapo, zipangizo zoyesera aliyense munthu aliyense mafuna kuyezedwa zikuoneka kuti sizokwanira. Ndekawiri zipangizo zambiri zikumapezeka makamaka kuma district hospital kapena kuma central hospital. Ndekuti amene ajawo athe kukwaniritsa kuzungulira ma health center onse omwe ochuluka kwambiri omwe amathandizika ndi ma district hospital ndi ma central hospital wawo, zikuoneka kuti pali vuto lalikulu bendithu. Bungwe la Hope for Cancer Foundation lidayambitsidwa nda Blandina Kondowe omwe anamwalira mu Novemba chaka cha 2020. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wapempha anthu ogwira ntchito mboma kuti adzipereke pokwaniritsa malonjezano a mgwirizano wa boma la tonse. Achakwera anena izi mu mzinda wa Lilongwe pokhazikitsa mkumano wa alembi amaunduna a boma okambirana mmene angakwanitsire malonjezano a mgwirizano wa tonse. Zambiri mu ripoti ili. Pamene Amalawi amakhozekera kukavotanso kachiwiri mu chisankho cha president cha pa June 23, mgwirizano wa tonse udalonjeza Amalawi zinthu zambiri. Mwazina, mgwirizano udalonjeza Amalawi ntchito, chakudya chokwanira komanso kuwathandiza Amalawi kuti ayambe kupanga chuma. Ndipo polankhula mu mzinda wa Lilongwe pamene amakhazikitsa msonkhano wa akuluakulu a boma ofuna kulondoloza amene angakwaniritsire malonjezanowa, mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera anati anthu ogwira ntchito mboma ndi ofunika kwambiri pa nkhani yokwaniritsa malonjezano a boma. Achakwera anati iwo okha ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Saulos Chilima sangakwaniritse paokha kukwaniritsa malonjezano onse, koma kuti zifunika anthu ogwira ntchito mboma kuti agwirenso ntchito yawo. Mayi Colin Zamba ndi mkulu oyang'anira nthambi yoonetsetsa kuti mapulani a boma okwaniritsidwa mu ofesi ya president ndi kabineti, ndipo akufotokoza amene nthambi zigwirira ntchito. Delivery unit ntchito yake kuonetsetsa kuti kuthandizira kuti masomphenya a president athu akwaniritsidwe. Kugwira ntchito kuthandizira kuti ngati pali chinthu chimene tikutsamwitsa olokutchinga project amene athandizire kuti akwanitse masomphenyawo, delivery unit ithandizire kumasula zimenezo. Pobweretsa anthu onse oyenerera malo amodzi mu imodzi kuunika chilichonse choti chimenera kuchitika
kuti khale ngati tafulumizitsako takanga. mlembi wamkulu mu ofesi ya president ndi kabineti azangazanga chikhosi anati ogwira ntchito mboma ndi okonzeka kugwira ntchito ndi boma pokwaniritsa malonjezano ake. kunali mpungwepungwe pakati pa otsatira zipani za freedom komanso UTM la mulungu pa sukulu ya makale kumvuma kwa boma la mzimba pamene zipanizi zinali pakalikiliki wokopa anthu pa chisankho chapadera chimene chichitike pa 26 mwezi uno. wachiwiri wakwale kwa mtsogoleri wa dziko lino akhumbuka chali amene ndi mtsogoleri wa chipani cha freedom amachititsa msonkhano pa sukulu ya makale pamene otsatira chipani cha UTM anali pa bwalo la wozi. Samkanimira ali ndi nkhani yonse. akachali atangoyankhula mu mphindi zochepa kunamba kumveka nyimbo zomwe otsatira chipani cha UTM amayimba ndipo iwowa amachokera kuwozi koma amakakopa anthu kuti adzavotere a Christopher Munyanyembe. izi zinakhumudwitsa akachali kamba kuti anthu anali ndi chidwi ndi zoyimba za UTM ndipo ena anayamba kukhamukira kumalowa. izi zinakhumudwitsa otsatira chipani cha freedom pomwe nawonso anathamangira kumalowa ndi kukauza akuluakulu a UTM kunena kuti azimitse choyimbira ponena kuti chimasokoneza msonkhano wa akachali. anthu opeka chetezo ku zipani ziwirizi anaoneka patali akukankhana ndipo izi kunena kuti akachali akuyankhula kwa anthu awo kenaka bata linabwerera pamalowa. poyankhula ndi Times kutatha msonkhano akachali anena kuti otsatira chipani cha UTM anakonza zosokoneza msonkhano wawo. ndi zomvetsa chisoni kuti anzathu azipani zina makamaka chipani cha UTM anabweretsa anthu kuti azasokoneze msonkhano wathu koma napempha kuti anthu asapange chilichonse ndi achoka manyazi chifukwa anthu akuno kumzimba samakhulupirira ndewu chifukwa cha nkhani za ndale. iwo anena kuti nthawi yakwana kunena kuti atsogoleri azipani azipanga misonkhano yokopa anthu posachita zipolowe. komano poyankhula ndi Times mmodzi mwa akuluakulu a chipani cha UTM omwe anali pa mdipiti asamchirwa omwenso ndi phungu wa nyumba ya malamulo kudera la Lwerezi boma la Mzimba anati achinyamata a chipani cha freedom ndi omwe anatseka msewu omwe wamadutsa. bwana tikungodusa njira ifeyo sitikuima pa ground koma tikungodusa njira moti musupanga disturb ya posidwapa commissioner wa meki a Anthony Mkumba anapempha atsogoleri a zipani kunena kuti achite kampeni yopanda zipolowe. akachali amakopa anthu kunena kuti adzavotere a John Chumanimame Phiri. chipani cha Malawi Congress chinayimika woyimba nyimbo zauzimu a Donex Muva pomwe chipani cha DPP chinayimika a Wesley Mwenda ndipo a Wachepa Phiri akuyimira chipani cha Afford yemwe adali msilikali wakale a Ruben Ngwenya ndi okhawo omwe akuyima paokha pa chisankhochi kuderali. nthambi yoona zamaso pa chipatala chachikulu cha Mzuzu yati vuto lakusaona ndi lalikulu m'madera m'midzi mchigawo chakumpoto chifukwa chakuti anthu akumachedwa kupita ku chipatala kukalandira thandizo. vutoli ati lakula kwambiri chifukwa chakuti zipatala zazing'ono za m'midzi zilibe zipangizo zothandizira kuthetsa mavuto amaso komanso ogwira ntchito yoona zamaso ndi ochepa mdziko muno. zambiri mulipoti ili ndi Patience Londa. kamba kavutoli odwala nthenda yamaso amayenera kupita ku zipatala zazikulu koma amakanikanso kutero kamba kamavuto azachuma. poona za vutoli kalabu ya VIP Lions yayamba ntchito yofikira anthu m'midzi pamodzi ndi nthambi yoona zamaso pa chipatala chikulu cha Mzuzu kuti ayeze komanso kupereka thandizo kwa anthu amene apezeka ndi vuto la maso. mawu ake a Godfrey Gulumba omwe ndi dotolo wamaso pa chipatalachi anati anthu amapita kwa asing'anga chifukwa choti akanika kupeza ndalama yoti apitire ku chipatala. Agulumba anati mavuto ena amaso amatha kupeweka ngati munthu walandira thandizo msanga. aja amafunika ndalama zambiri kuti afike ku makamaka kuchipatala kuchi so ifa imene vuto jamangulisilira ndikupeza kuti vuto janongatani ngopitilira ndezi machilika ndizimeze mapanga affect kuti yangaja bwere nthawi yake makamaka kuchipatala. polankhulapo pa izi mtsogoleri wa kalabu ya VIP Lions a Roman Nkandawire anati thandizo lonse likuperekedwali
ndi laulere. Ankandawire anaonjezera kuti akufuna kufikira anthu ambiri ndi thandizoli ku chigawo cha kumpoto. Athu yaikulu ndi kuthandiza ama communities and mbali imodzi ya ntchito yathu ndi kuthandiza anthu ngati ali ndi vuto la maso. Pofikira pano anthu 220 ndi amene ayezedwa ndipo ena alandira mankhwala pomwe ena alandira magalasi. Dziko lapansi limakumbukira tsiku loona za diso pa 14 Oktoba chaka chilichonse. Pakadali pano, bungwe la Visual Hearing Impairment Membership Association, VIHEMA, lachita mgwirizano ndi University of Malawi Disability Rights Clinic pofuna kuti mfundo zoyendetsera maphunziro mdziko muno azisinthe. Oyendetsa ntchito za bungwe la VIHEMA, Amartha Mumba, wanena izi pa msonkhano wa ulimba nkhani mu mzinda wa Blantyre. Thomas Kachere ali ndi zambiri mu ripoti ili. Mukulankhula kwawo, oyendetsa ntchito za bungwe la VIHEMA, Amartha Mumba, ati anthu omwe ali ndi vuto losamva komanso losaona amakumana ndi mavuto malo osiyanasiyana kuphatikiza kumbali ya maphunziro. Iwo ali ndi thandizo lochokera ku bungwe la Disability Rights Fund. Bungweli likugwira ntchito ndi University of Malawi Disability Rights Clinic komanso Kasungu Deaf Blind Initiative kuti ndondomeko zokhuza maphunziro zisinthidwe pofuna kuti zizikhala zokomeranso anthu amalumalo osiyanasiyana monga vuto losamva ndi kusaona. Adalitso Ngwira ndi wachiwiri kwa pampando wa bungwe la VIHEMA. Project imene kwakukhuza kwambiri za education, National Education Policy Review imene inapangidwa 2017 imene kuthatheka chino 2021. Ndecholinga cha bungwe limene la VIHEMA litawunikira project policy imene inaona kuti muli zambiri zimene zokokera zimene anthu osaona osamva kuthandizika bwinobwino. Pofuna kukwaniritsa cholinga, bungweli likugwira limodzi ntchito ndi University of Malawi Disability Clinic ndipo Dr. Enoch Chiremba ndi oyendetsa ntchito za bungweli. Pa project imene tikupanga ndi ya VIHEMA ifeyo ka Disability Rights Clinic ka University of Malawi tinganena kuti chifukwa kuti timaphunzitsa za malamulo zimeneko komanso clinic yathu ya za ufulu wa anthu aulumali imayang'anabe kuti anthu aulumali Malawi zikuyenda bwanji komanso kuti mafulo awo atetezedwe apange motani. Ndi kwambiri timayang'ana kwambiri malamulo akuti bwanji ndiye dziko lathu likukwanisa zimene zozo ngati silikukwanisa dziko lathu litani kuti zitheke. Kupatula kugwira ntchito limodzi ndi UNIMA Disability Rights Clinic, bungweli likugwiranso ntchito limodzi ndi bungwe la Kasungu Deaf Blind Initiative ndi thandizo lochokera ku bungwe la Disability Rights Fund. Malinga ndi Amomba akhala akugwira ntchito limodzi ndi nyumba zotsindikiza komanso kufalitsa mawu mu ntchito yomwe ndi ya miyezi 12. Mukuonera nkhani mwatsatanetsatane kuchokera kuno kukanema wa Times TTV. Tibweranso zikangotha izi. Chikumbutso anatumidwa ndi mzake kuti akagule decoder komanso amakalipira subscription yake ku MatChoice. Kenaka anakumbukira kuti akonza kugula decoder ndi kulipira subscription kusankha wekha kiyosiki ndipo palibenso chifukwa chopitira mtown. Ndipo sana sochere kapena kuvutika chifukwa panali pafupi ndi kwawo komanso yosasowa chifukwa kiyosikiyo inali ya yero yolemba za Go TV. Kuno tikuthandizani ngati muli ku MatChoice konko ndi mapereka maservice a Go TV ndi DSTV monga kugula decoder, kulipira subscription, kusinthanitsa decoder yonongeka, kugula zipangizo za decoder ndi zina zambiri. Makiyosikiwa akupezeka ku Blantyre, Pakama, Chemusa, Kundilande, Old Peoples, Kulilongwe, Area 25, Nsungwi, Kapiri, Area 23 Patank, ndipo kunzuzu moyandikana ndi msewu wa M1 ndi kunsika waukulu wa Nzuzu. DSTV ndi Go TV, sankha wekha. Some call it the hustle, others call it the grind, others call it kupusha or kuzisaga. Whatever you call it, you will need passion, determination, the will, the zeal to overcome obstacles. You will need to believe, because the hustle is not easy. It requires effort
and the right mindset. And when you feel like giving up, you will need someone to step up to give you that push to keep you going. At National Bank of Malawi, we believe that a young hustler's dream is bankable. That is why we are stepping up to help you step up your hustle. So rise, young entrepreneurs. This is your moment. Let us help turn your dreams into reality with Step Up Entrepreneur from National Bank of Malawi. Call 626 for more details. National Bank of Malawi, the bank of the nation. takulandilaninso kupitirira nkhani zathu madzulo wano. Boma la Japan lapereka ndalama zokwana 23 billion kwacha ku boma la Malawi zimene zithandize pa ntchito yokonza ntchito za magetsi m'boma la Lilongwe. Cholinga cha ntchitoyi ndi kuthandiza kukweza ntchito za magetsi kuti zithe kufikira anthu ambiri. Poyankhula pamwambowu, kazembe wa dziko la Japan kuno ku Malawi Santosh Iwakiri wati ntchitoyi ithandiza kuti dziko lino likwaniritse masomphenya ake amchaka cha 2063. Tili ndi zambiri mu ripoti ili. Poyankhula pamwambowu, kazembe wa dziko la Japan kuno ku Malawi Santosh Iwakiri anati ntchitoyi ithandiza kuti dziko lino likwaniritse masomphenya ake amchaka cha 2063. Ndipo poyankhula pamwambo omwewu, nduna ya zachuma Felix Mnusu inati ntchito yokweza mphamvu za magetsi ndi ngodya yofunikira kwambiri pa masomphenya a 2063 woti dziko lino lidzakhale lotukuka. Pali zambiri zoti tikonze mmene mumayenda magetsimo, chifukwa chonena kuti zimenezo tidayika kale zaka zapita izo, ndiye pali pano pasizokwanitsa kuti zifikitse magetsi okwanira kuma business ndiponso ndi kuma nyumba anthu. Ndiye ndalama zimene atipatsa aboma la Japan zimenezo zitithandiza kuti tikonze njira zake zofunikira kuti ife tizipereka magetsi mokwanira kwa anthu athu ndi mabizinesi. Ntchitoyi ikatha ikuyembekezereka kutukula ntchito za malonda m'dziko muno. Vuto la mayendedwe likuyembekezeka kuchepa pa chipatala cha Chikwawa pamene chipatalachi chalandira galimoto la ambulance imene kampani ya K.MOTORS ya KONZA. Galimotoyi imene inali isakugwira ntchito kwa zaka zitatu ayipereka ku chipatalachi kumathero a sabata yatha. Zambiri mu ripoti ili kuchokera kwa Justin Mkwewo. Malingana ndi mkulu wa kampani ya K.MOTORS Monsu Karim, ntchito yokonza galimotoyi yagwiridwa ndi ndalama zokwana 7 million kwacha. Pamwambo wopereka galimotoyo, Karim anaonjezeranso kuti apitiriza kuchita izi pofuna kuchepesa vuto la mayendedwe mzipatala za mdziko muno. Imene ndi mbali yathu ya CSR yopereka kwa anthu ndipo ndife tili business yokonza magalimoto that yayi kaya ono meeting atakupanga ndalisti kuika maambulance amene asali pansi kwaika pansi kuti anthu azipangidwa azithandizika ndi means of transport kuchokera kuchipatala kapena kubwera kuchipatala. So this is part ya CSR yathu. Boma la Chikwawa lili ndi anthu okwana 601,000 ndipo ambulance ikuyembekezeka kuthandiza anthu okwana 50,000. Mkulu wa zaumoyo m'bomali Stalin Zinkanda wathokoza kampani ya K.MOTORS kamba kathandizoli. Thandizo limene lithandize anthu athu muno kuchikwawa amene tikuwatumikira. Chachiwirinso tikusangala chifukwa kuti ndi thandizo loti tabwera popanda kusinthana kwina kuti konse kapena kuti maconditions ena ali wonse. Komanso ndi thandizo loti tabwera kubwera kwa kampani yoti ndi yakumalawi konkuno imene kuthandizanso Amalawi. Pakadali pano kampani ya K.MOTORS ili mkati mokonza galimoto za ambulance zina zochokera mzipatala zosiyanasiyana za boma mdziko muno kumalo ake okonzera galimoto mu mzinda wa Blantyre. Ofesi yona za ulimi m'boma la Phalombe yadandaula kuti achinyamata ochepa chabe ndi wakonetsa chidwi pa nkhani za ulimi. Izi zadziwika pamene achinyamata m'bomali adagwirizana ndi anzawo pa dziko lonse lapansi pokondwerera tsiku lokumbukira achinyamata pa dziko lonse. Isaac Salima ali ndi ripoti.
pamwambo umene udachitikira pamalo ochitira malonda a misomali m'bomali zidadziwika kuti achinyamata 11 mwa achinyamata 100 aliwonse ndiwo akumakhala ndi chidwi pa nkhani za ulimi. Mkulu za ulimi m'bomali Stanley Mataka adati izi zikukhuza chitukuko pa nkhani za ulimi, koma mkulu za achinyamata m'bomali a Ian Sukali adapempha adindo mdziko muno kuti azionetsesa kuti achinyamata akukhala nawo m'misonkhano yokonza ndondomeko komanso kukhazikitsa ndondomeko zosiyanasiyana za ulimi ndi cholinga chofuna kuwakopa pa nkhanizi. Mavuto amene tinawo kwambiri ndi nkhani ya kusoweka kwa thandizo la pa nkhani za ulimi. Achinyamata ambiri samayikidwa m'mapulogalamu amathandizo osiyanasiyana amene ngakhale boma ngakhalenso mabungwe osiyanasiyana amapanga. I think mindset imene anthu ali nayo kuti muna achinyamata ndazibwana sangati kupanga sangatenge ulimi ngati business. Komanso kusoweka kwa misika ya phindu imene anyamata amata kulima amene kulima makuti agulisa apeze phindu kumakhala. Kunoko ngati mawa tilegeze kuti pangilifa kwambiri kunduna watu za chinyamata pali ma project amene apangenda develop amene akulimbisa chinyamata tengana mbali pa ulimi komanso pali policy review imene itayikonza ya youth policy imene tikupempha mapartners athu komanso ma department osiyanasiyana kuti aziwatenga chinyamata ngati ofunikira kwambiri pa nkhani ya za ulimi. Mphungu ku nyumba ya malamulo wa dera la Kuvuma kwa boma la Phalombe a Robert Mwina adalonjeza kuti azigwiritsa ntchito ndalama za thumba la chitukuko cha kumizi la Constituency Development Fund pofuna kuthandiza achinyamata pa nkhani za ulimi. Chithandizo kuchoka ku mabungwe akuluakulu zimakhatuvutirapo kuti nausamangana madera mbirimbiri nde ife ngati ku Phalombe East tikuona kuti mwina pofika chaka chachitatu kapena chachinayi tipanga reserve ndalama special zothandizira kuti tipange empower magulu achinyamata amene aja kuti tiyambe kuzala mitengo mphiri la Mulanje komanso michesi. Osati kumoza mitengo chabe koma tifuna kuti tinenge ikhala ngati ya commercial kuti mitengo manager sogolo kwazakwanise kumagulisa yoti yakhwima kuti zithandize kuti azipeza ndalama. Patsikuli achinyamata ochokera m'madera osiyanasiyana m'bomali adaonesera business komanso ntchito zina zimene akuchita pofuna kuzithandiza okha. Wachiwiri kwa mlangizi wa mtsogoleri wa dziko lino pa chipembedzo Sheikh Hashim Abbas wati ndikofunika kuti pakhale ubale wamphamvu pakati pa boma ndi mipingo. Abbas anena izi pamwambo umene mpingo wa Finish Line unakonza potsanzikana ndi m'busa Love Kapesi amene akukapuma atatumikira kwa zaka 36. Abbas ati boma ndi mipingo ali ndi udindo ogwirana manja pogwira ntchito zachitukuko. Selina Tambula ali ndi zambiri mu ripoti ili. Panali chikondwerero chachikulu pamene mpingo wa Finish Line umasanzikana ndi Bishop Love Kapesi amene anayamba kutumikira mchaka cha 1986. Bishop Kapesi akukapuma pamene akwanitsa zaka 65 malingana ndi malamulo a mpingo wa Finish Line. Iwo akufotokoza zina zimene akwaniritsa mu zaka zimene atumikira pa mpingowu. Ndikayang'ana mbuyo ndikuona kuti Mulungu akhala ndine kwambiri chifukwa kuti mpingo unayamba wong'ono pamene lero mpingo uli waukulu. Mpingo unayamba wosauka pamene lero mpingo uli wozitalira paokha. Komanso ndikayang'ana ndikuona kuti ndafikira anthu ambiri amene ndalalikira uthenga wabwino. Ndipo phungu wa dera la kumvuma kwa mzinda wa Blantyre a John Bande wayamikira ntchito yayikulu imene m'busayu wayigwira. Bishop Kapesi ndi mtsogoleri amene analikonda kwambiri dera lathu lino la Blantyre City East. Anayesetsa ndipo anaonetsetsa kuti kuno Finish Line Ministry imange primary school komanso secondary school komanso akuyesetsa kuti kukhale kuno ntchito za manja. Komanso anamanga college yawo imene amaphunzitsa Bible amaphunzitsa kuno azibusa. Ndipo wachiwiri kwa mlangizi wa presidenti pa mipingo a Hashim Abbas wati boma likufuna kukhala pa ubale wabwino ndi mipingo yosiyanasiyana. Ndi chinthu chofunikira kwambiri komanso chifukwa choti ndi chifuniro cha Mulungu koma pa chitukuko chimene achita iwo Bishop Kapesi ichitukuko chofunikira kwambiri pakati pa mpingo komanso ndi boma chifukwa boma limafunisisa kwambiri chitukuko ngati chimene chicho. Akhristu pa mpingowu anapereka mphatso zosiyanasiyana komanso galimoto kwa m'busa wopumayu. Nkhani zathu pakadali pano ndi zomwezi koma tisanasiyane nayinso mizu yake. Amayi pafupifupi 4,000 mdziko muno ndi amene amapezeka ndi nthenda ya kansa ya khomo la chiberekero. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wapempha anthu ogwira ntchito m'boma
kuti adzipereke pokwaniritsa malonjezano a mgwirizano wa tonse. Ndipo kunali mpungwepungwe pakati pa otsatira zipani za Freedom komanso UTM boma la Mzimba. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri pa makina a internet pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, pochita subscribe ku 1895 komanso pa Twitter @Times 360 Malawi. Chonde sambani mmanja pafupi khalani motalikana ndi anzanu, valani mamask nthawi zonse komanso kabaitseni katemera kuti mudziteteze ku COVID-19. Ndine Chisomo Chihana, mukhale ndi usiku wopambana makoma nonse.